Так, Аллахьи. ДӀайо гаьнаш, хьае хьадукха хӀама. ТӀаккха онкологи вай оал, кхыдар лазараш, укхазара доагӀа зерге. Экологи еций, лазараш доал. А первый экологи цӀенъяр малагӀа да? Зелёное насаждение яхаш хӀама да. Хий дика хул, тӀаккха деррига хӀама дика хул вай. Гаьнаш лорае еза.